Je me présente au nom de Romuald Kominou, secrétaire général de l'association Les Voisins Jumeaux. Les Voisins Jumeaux, c'est une association qui est née pour permettre à la population de travailler en synergie, de marcher des mêmes pas et d'avoir des visions communes. Alors, si vous me permettez, je peux vous expliquer en quelques mots la naissance de l'association Voisins Jumeaux. Souvent, lorsque nous avons des manifestations de part et d'autre, nous nous retrouvons. Et cet retrouvage a permis aux uns et aux autres de se connaître. Alors nous nous sommes dit, pourquoi ne pas faire asseoir une association ? Alors, de réflexion en réflexion, nous avons décidé de donner un nom, les Voisins Jumeaux, à cette association. Les Voisins Jumeaux se trouvent dans l'arrondissement de Togbin, précisément à Rossèvié. La vision, telle que je l'ai dit, c'est d'amener la population de Togbin, la population de Rossèvié, de marcher d'un même pas. Travailler la main dans la main, travailler dans le sens de l'amour pour l'avancement de notre arrondissement. Monsieur le journaliste, vous le savez qu'en toute association, il y a des tests. Alors, avant la naissance de l'association, nous avons eu une assemblée générale. Et suite à cette assemblée générale, nous avons sorti un règlement intérieur qui a été validé, lu et approuvé par tous. Alors, nous avons aussi sorti une charte. Et dans la charte, chaque membre du BEJ a son cahier de charges bien défini. Nous avons la vision de faire enregistrer notre association, comme toute autre association en République du Bénin. Et nous avons mis en place une phase de tontine qui permet aux Voisins Jumeaux de se retrouver tous les derniers samedis du mois. Aujourd'hui, nous sommes là pour la tontine. Comme conseil, avec la petite expérience que j'ai vécue dans les Voisins Jumeaux, moi je pense que l'idéal, c'est de travailler la main dans la main, c'est de s'unir, parce que c'est ensemble qu'on devient fort. Aujourd'hui, quand quelqu'un a une situation, nous sommes derrière la personne. Donc je pense que la meilleure manière, c'est d'œuvrer pour que tout l'arrondissement de Togbin puisse vraiment travailler la main dans la main. C'est notre objectif. L'amour, la crédibilité, la réussite. Dókú nú ɖokpó ɖokpó mitɔn, é ná cɛ nú mi. Nyɛ ɔ́, è nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Dɔská Fándoan, bɔ un nyí ɖokpó ɖo gbɛ̌ta Voisins Jumeaux lɛ́ɛ tɔn mɛ, bɔ è zé mì bɔ nyɛ wɛ nyí président, nyɛ wɛ è zé ɖɔ má, nyɛ wɛ nyí mɛ e xwe aza dó gbɛ̌ta Voisins Jumeaux ɔ́ nu ɔ́, nyɛ wɛ. Bon, mǐ dó ɖo fí égbé gbadanu ɔ́, c'est parce que mǐ kplé bó nɔ́ wa wǎnyíyí sín azɔ̌ ɖo mǐɖée mɛ ɖo fí. Hǔn kplékplé mǐtɔn, wǎnyíyízɔ́ e mǐ nɔ wa lɛ́ɛ é ɔ́, é wɛ dɔn mǐ kplé ɖo fí gbadanu din, bɔ kpíkplé mǐtɔn ɖokpó lě ɔ́, nǔ e ka nɔ tɔ́n sín mɛ ɔ́, é sukpɔ́. Tɔn ɖě mi mɔ bɔ mǐ kplé ɖo fí lě din ɔ́, mǐ jínjɔ́n ayǐ dó xó ɖé xó ɖé wú. Nǔɖé linlin ɖé lɛ́ɛ ɖo mǐ sí, mǐ ná zé xwlé mǐɖée lɛ́ɛ, bó ná ɖɔ xó d'é wú. Nǔ e mǐ ko ɖó habitude bó nɔ bló nú toxo e mɛ mǐ ɖe sín nɔví mǐtɔn lɛ́ɛ bó nɔ́ gɔ́ alɔ nú yě ɔ́, mǐ ná kɛ nu d'é wú. Hǔn linlin gěgé ɖo mǐ sí, bɔ mǐ jínjɔ́n ayǐ dó gbadanu din ɖó sun mɛ tɛgbɛ, sunzán fífó ɖokpó ɖokpó tɛgbɛ ɔ́, mǐ nɔ kplé mɔ̌, bɔ mǐ ɖó linlin ɖé lɛ́ɛ mǐ nɔ zé ɖ'ayǐ. Linlin e ko tɛ́ mǐ nɔ ɖɔ xó d'é wú, bɔ tito mǐtɔn lɛ́ɛ nɔ mɔ tɛn bó nɔ ɖó nukɔn yi. Wɛ zɔ́n bɔ mǐ ɖo fí gbadanu din nɛ́. Kpíkplé mǐtɔn lě ɔ́, étɛ́ wɛ mǐ ko nɔ bló ɖo Voisins Jumeaux gbɛ́ta mɛ? Nǔ ɖě è ylɔ́ ɖɔ social alɔgɔ́ ɔ́, é jí wɛ mǐdɛɛ mǐ basé dó. É wɛ nyí nǔ tají ɖé mǐ zé ɔ́. Mǐ ka ɖɔ alɔgɔ́ ɔ́, nǔ e ɖo alɔgɔ́ mɛ bɔ è ylɔ́ ɖɔ social é sukpɔ́. Hǔn nǔ e mǐ nɔ bló ɖ'é mɛ é sukpɔ́. Mi mɔ mǐ ɖo fí din é ɔ́, ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, azɔ̌ ɖé watɔ́ azɔ̌ ɖé watɔ́ wɛ mǐ nyí, dotóo lɛ́ɛ ɖo mǐ mɛ. Nɛ̌ mǐ ná bló gbɔn bɔ Tógba toxo ɔ́, Káláví toxo ɔ́, lanmɛ ná nɔ ganjí nú mɛ e ma ɖó hlɔ̌nhlɔ́n ɖé ǎ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ nɔ xo kan tɔn. Mɛ e ka nyí gbɛtɔ́ bó ma ɖó alɔgɔ́ ɖé ǎ lɛ́ɛ, bɔ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ lɔ ka ɖó jlǒ bó ná wa nǔɖé ɔ́, mǐ nɔ xo kan tɔn, bó nɔ́ wá alɔgɔ́ nú mɛ énɛ́ lɛ́ɛ. Bɔ ényí mɛ ɔ́ ɖó jlǒ bó ná wa nǔɖé nú vlafo alɔgɔ́ ɖé ná wa n'i, bó ná mɔ kwɛ́ kpɛɖé n'i bɔ é ná bɛ́ nǔɖé ɔ́, mǐ nɔ bló énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɖo gbɛ̌ta mǐtɔn mɛ. Mǐ gosín fínɛ́ ɔ́, mǐ nɔ mɔ ɖɔ mɛɖé lɛ́ɛ tíin bɔ vraiment nǔ ná ɖu ɖo hweglɔ́ fí ɔ́ nɔ nyí wǔvɛ́ nú yě. Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, nú mǐ ɖo yiyi wɛ bó yi xo gbe gbɛtɔ́ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ, alɔgɔ́ tɛ́ mǐ sixú wa nú yě, bó gɔ́ alɔ nú yě, bɔ au moins nǔɖuɖu ɔ́, alɔ ná yi nu ɖokpó ɖo gbe ɖokpó vɔ́vɔ́, mǐ sixú gɔ́ alɔ nú yě ɔ́, mǐ nɔ bló énɛ́ lɛ́ɛ bǐ. Hǔn nǔ ɖě mǐ nɔ bló ɖo gbɛ̌ta mǐtɔn mɛ é sukpɔ́. Mǐ ɖó gbɛ̌ bó nɔ́ dó, bɔ gbɛ̌ kplé mǐ kplé gbadanu ɖo fí lě par exemple din ɔ́, gbɛ̌ ɖo mǐ tɛ́ntin bɔ gbɛtɔ́ au moins mɛ we ná bɛ́ gbɛ̌ ɖo fí din. Est-ce que vous voyez, mǐ nɔ bló nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ, bó nɔ́ dó gɔ́ alɔ nú mǐɖée lɛ́ɛ ɖo mǐɖée lɛ́ɛ mɛ, bó kɔn nɔ gɔ́ alɔ nú toxo e mɛ mǐ ɖe ɔ́. Hǔn nǔ e mǐ nɔ bló ɖo gbɛ̌ta mɛ ɔ́, é sukpɔ́. Nú mǐ gbɛ d'é wú bó ná gbajɛ mɛ bǐ ɔ́, ganmɛ ná yi. Mǐ nɔ bló nǔ gěgé. Gbehwan ɖě e mǐ ɖó bó ná nyi sɛ́ dó mɛ e ma ko tunwun mǐ ǎ, bó ka ba mɛ e ma tunwun mǐ ǎ, bó ba ná nɔ kpɔ́ xá mǐ lɛ́ɛ kpowun wɛ nyí ɖɔ que C'est-à-dire è nɔ ɖɔ on ne choisit pas ses voisins, c'est-à-dire è nɔ ɖó jlǒ bó nɔ ɖɔ mɛ élɔ́ kpó nyɛ kpó wɛ ná nɔ kpɔ́ ǎ, Mawu wɛ nɔ sɛ mɛ kplé. Bɔ ɖěɖě Mawu ka sɛ mǐdɛɛ kplé gbɔn ɖo fí kpódó lě e mǐ nɔ nɔ gbɔn é kpó ɖo toxo élɔ́ mɛ bɔ mɛ lɛ́ɛ ɔ́ yě jló walɔ mǐtɔn ɔ́, mǐ ba ɖɔ que mɛ ɖěbǔ ɖě mɔ mǐ lě, bɔ mǐ sɛkplé lě ɔ́, gěgé yětɔn nɔ sɛkpɔ́ mǐ, bɔ mǐ ka lɛ́ ba ɖɔ yě ní lɛ́ sɛkpɔ́ mǐ gɔ́ ná, bónú ɖɔ que alɔgɔ́ sín azɔ̌ ɖé mǐdɛɛ yí bó ɖo wiwa wɛ ɔ́, alɔgɔ́zɔ́ énɛ́ yě lɔ ní wa xá mǐ, bónú ɖɔ é ní nǔ bó glɔ́ ada, bɔ é ma sɔ́ nyí Xɔsɛ́vi, é ma sɔ́ nyí Tógba toxo ɔ́ tɔn kɛ́ɖɛ́ ó, é ní nyí Káláví toxo ɔ́ bǐ tɔn, pourquoi pas les autres communes aussi. Hǔn nǔ ɖě un sixú ɖɔ ɖo fínɛ́ kléwún ɔ́ nɛ́, un dó kú nú mi.